Gymani diarib agus tá fáilterú beag chlár na seachtainna seo. Ferras cilárne I géirí I bheits córáil mar a gláirse an nacht sinna Micheál Ó Gluasáin. Is cóirleoir Conde agus cóirleoir Baile agus tá sé héise bheith tríhuaire na bhéire ar chéirí. Tá was cín ráscóir blian caiteige móna scoile, agus an lá bhí sé braspórtúil agus aclaí bailaiad, mar an pelle sin siad chéirí an 16 agus an 9 agus an 17 uach sé ráchríomh na héireann le hop. Céad fáilteúta bhí hír? Gur míle mágad bhhairtíín anna hasalm a bhain seoir. Agus úhéin bailairt, agus mar déad me aclaí tá tú chuineal bra aclaí gúnaí bailairt, bín tú muilinn tú cicibéir an chaidenis. Well, bím sé cuaramach ó heh na caiide ach táim sé tógan páirt a gánaí le a club spa nece le Cileán, agus táim sé mar ránóir leo am líana, agus táim iad gréibh idir bhenach an cúnta, so táim iad dul ag réasúnta má. Díana go má. Céad na cuimrí mór atá aidanis agus ú húsa go na mar an nacht, 1969 agus 1960 gimmart in All-Ireland go chéirí. Is tó an rud is táchtaí ó a héamh sé de gur heasta gúm a gcónaí mar ógánach, gansaí cíirí a harach orm héin, agus imirt le a chúnta I gréibh na héireann, agus bíon rud a grísigh mé chun sonna dhéanamh ná bheith géiste le Micheál Ó Héar ar an radio nuair a bhís anóg, nuair a bhí radio as angán, agus nuair a cheannig úncailm líróid ceart lethar, neda cabhór sé an tarigad chéneach, agus de grísigh sé sin mé agus mar grotháracha chun pelle imirt ins na páirce na beaga a bhí gan héin I má inis cos ann na fleisce. Agus bhfuil is an sin ar chutas a go páirce chrócaí I gimmart ba bheith páircmhór bhílte chuid, níl mar annar a páirce ní bra géirí, a chu rotú páirce chrócaí ruhise a choribe, rotúáin breanúir chlufií sal imir tú peán. Well, de vís annig fécant cúpla cluthe ach níos táchtaína son nuair a vís im bhac léin I goláiste fádrig im áir bhúnteora, dimríos le éarns hóp, I gúpla cluthe bach an crocaigh, so bhí taithí go mar náid. Agus tá nó tá parking gealta Gileán ceantas na parking is fearr agus is mó sa tír seo, so níor chur méid na parke isteach náach mar bhí sean hí gom ar bheith gimmart I baching gealta Gileán. Bhfuil is is chuir gomráid leis lá tainehánna, tá airigid mór a gceiste sa lá tainehán. Ní bhechan ar sin airigid de chatha oríise 1969, 1960. Ro sé bim le líana na hirrih agus rud an chinál sin agus fannacht an nóstáin agus rud. Well, de vís a chonaí a rísim le clia, so ach de hánig an na lads a bhí na chonaí géirí hánig ar goí an cáir ar an saran, agus danadar in Óstán I dromcondrach seascanaí, áit tá congra gomád a park an crocaigh agus cós chun búla leo agus danas an Óstán an hí sin. A caris sin is beag a bhí a chahabh ar na himimeóirí, bhí orin an mróga agus á mríistí agus rodí mar sin agus á láhíní agus rodí mar sin a cenach dún hen. Sinna tá gistem, begin na péine sin I cheann. Cechaí tá geistead gur túm le lia, ví sem le lia be? Nuair a críoch níos I goláiste tréála néamh pádraig, cús ag múne I scoil náisiúnta néamh fergal bheonglas, agus danas ann ó 67 go dtí 74. Ach rotas cechéir a sin óhí bheith tréine le muintir le se go déile gohaintir chéirí, any ratúgal síos go chéirí tréine le hab? Well, de vís ag tréáile leis na lads ag a baile dá nó le linn sir an tairigh mar de bhein ag a baile. Ach an íag sin de bhein ag tréáil im le clia lom hénig úranta agus le nuair a hosníos ag múne cúscarí an oldscoil im le clia agus hosníos ag imirt leo siúd agus á vís ag tréáil leo siúd I Melfield. Ach nach ag bainisteúir chéirí hebí cehíán na blianta sin, nach ag bhín trostasad go nach bhéteach tusa bheith bailí ar an ólam le clias a chu déile tréáil hí sa géirí. Well, ví sig go máach nach néanana le héad, bhí muoínige asam. Cé bhré héin, cé bheith bainisteúir? Jackie Line a benim dá, únca leis an clán cáilúil, pet spelán agus mix spelán agus tam a bhóig an chuid créibh is na blianta níag san. Tá mu le breanúir gáir donis, tá pectúr an seo mreanna muidir, ach meú breannach muidir ar an Middle All-Ireland a dosach a táidan sin bhuachtú 1960. Ó cinnte is féidirnum a haspáint an seo. Agus
Rodúntaach féin créimh éidir seachta an captéana bhí ar chií sa bblion sin na fearrám a chuman hain, Donny O'Sullivan ó Cumann Spa, Cumann a bhnaíoch an éidir 66 agus tá bhí anachas ar muinte na háite go raibh fearr ón áit ina captéan. Tá mu go le breanúir feictúranis in seo bhainis an feidan ó bhuach sim líon 1960. Bhfuil si chunta na mínacha? Chunta na mí in éidir seachta fuiran bre láidir a chunta na mí bhí chunta na mí treis an créimh bhóg in 1967 gine Corcaigh ach do bhómar ortha. Rod a bhí nefh náthach freisin marall an gréimh in éidir seachta gur a bhí an céad créimh a himríoch ar feadh 8 nóméad sa bhí sé anada chu de deire leis an nás sin golónaí ag sin. Chuir, bin an chéad cheanna 8 nóméad. Tá tú héanaan is bailíart ar a bheras fuide nónan sin de heasa suas le tíomh Michael Connell le tíhhailegat nacha. Michael Connell se agus an sin DJ Crowley, Micheál sé ó Raidió na Gaeltachta, Liam O'Higgins ó Raidió na Gaeltachta agus tá ceara den bhain sin caiilte go gnéanana dí tráchrátha. Céhéad an ceara? Pádi agus émanód an Drocharacha, Séamus Somar a cú agus Liam O'Higgins féin, Liam a dhéanach an créile radio de Radio Cirí ar na cluichí go dtí gur chailecha. Cénna bhí bhí chort na bhí tú gimmart? Ibar a trídeag bhí gom. Ibar a trídeag? Creibs nach maithe lágat. Nach maithe lágat téine agus go chéirí nach ra tú de chaptín. Well is toch go bhfuil ceta go detarlam nar bhuaig éon ar an le captéin ag caithfh a trídeag an créimh a bhí sem a captéin na seachta héin agus chailemar gréibh na mún ach gach seans go mthigh fearle ibre a trídeag an créimh an líana be Colm Cooper a reis mar captéin ar chiirí a ríisiim lína agus tásún go éire ag leis mar is fear bre agus is íor scalála lom is scal na manistrú go gileárna. Rodile bhuachtúgus tá tú Har bheith broú leis ar nó an chéad chluifi canis club a díomh a himríomh. Bhí tú a chaptíine rá? In éidir seachta héin tasnaíoch chuach tús le créimh club na héan den chéadúr agus de bhí fuin ceantar is stocha go bhéit fáthút ar ciirí héir agus bhí sem a chaptéanaar mar de bhuaig ar an spá a créimh ciirí héir an blian rih sin agus de bhí sem a captéan agus de bhómar ar Brainsfort a chunta an dún sa créimh i bach an Crocaigh. So bin ó cáid anspéisialta agus rud a dhéon fíor speisialta domsa ná go raibh me grathir Jim ag gimmart sa cúine sa lán cúil agus fear a thugan servís dan Cumann agus de chiirí héir agus de UCC. Tá búman sin inis freisinad an chéad mún club Jimmy tú sé an ceanna bhuachtú 1960 sa híam. Sin an bún sin in sé. Tá tú tuairt ar bhá sin bailíart? Well, cáin siad farmhórda den saoil istigh Mosca agus bhí job mór gom iad áilt ní thugam sé amachrá a bhínig céad. Tá sé go mágad tín ceanna le Spáint freisin tá trí cíinead, sé bhainnis ceann sé an Sigerson Cup a bheith. Comórtas cáiliúil a sean Sigerson idir na Holtscoilne agus fémar a dúirt cúscarí UCD in 1967 agus thosníos a gimmart leo agus bhí an Sigerson socrathe i gcóir mí na saona 1967 ach bhí ortha chuir eó tuis an gala clúb agus béal i Sasna agus de himríoch i mí feabhra 1968 agus bí an banisteoir a bhí a gine UCD sa Sigerson sin na Éagáin Mac nó Eugene McGee a bhí mar réálaí agus mar banisteoir a ríomháile in 1982 nuair a chur de deire le iarachtaí ciirí chun 2 ró a bhócaint. Is cara anmhór le mé agus is fear bre agus chun an ceartaút ó bháile an bblion sin fearan únta go bhí agus credim go raibh beidir go raibh an bútailte cá. Dar nó bhí díá anmhór ar muinte ciirí go háirithe os bhd ag go raibh an sár felladóir John Egan mar captéin ar ciirí ba bhré le muinte cí dá móthach John an chun. sé Séamus Darby an nábhaid de smú tá ag na cíireach inú bhí ag an nám sin a chamorbe.
de bheith chuna ceartta húta forhór a bhínta chuí, bheith ád bhesacha pelledóirí maithe agus níor cóla éon rud éana riamh ag tracta nús ar sémas darbhí, fór sé an Ghuiléanna go sémas níor bhóras leis riamh ach tásúlam gúil sé dar a raig go agus a bhfuil an saoil go mád. Tásúlam go bhfuil. Síl na bhealach éin ó híomh na pelle, bhí sé begimach do bháid go háid rudí an chinál sin. Rá bhór ag í post, an úra tú héin post ag an nám sin rá? Ní raibh bhís go thomláin séir ach an sin i 1975 de fósas Kathleen O'Reilly áitir a dúchtar tír lechuid I Stradón I gúnta an Cabháin agus tá sí féin agus a clán tá sim áilmhóracha I gúsaí caide agus bhreaile a bhéta an Cabháin an créamh fiúcréamh ola a bhócint mar tá tradiisiún úntaach pelle I gúnta an Cabháin agus níor bhúlas le daoine in éon cúnta in éireann go bhfuil méid sin simecha sa fel is atá ag muintear an Cabháin. Ar chríd cuasaí pelle a casún bhirste a géir chéile? Go hindíach déadfa san rá ach tá I scéal an chasta agus an ada agus ní dólam go bhfuil tríúra cluige chun léir a bhíú. Achar casúirta géiríú gáhánaí? Casach orm im le clí de thora antín le a bhí na cónaí I San Francisco agus danas leis an antín nuair a bhí sa San Francisco agus nuair a tháinig antín ar cót go dtíobh le clí thug sí cuiridm dul chun bóla le agus bhí an cailíonn seo agus ag le fór in éanach le agus go hindíach das rodí a sin. Agus inis ní tá míad fós le chéile. Tá bailairí. Agus fecinn tú bhí híl níor heasta tríhuiir a chluige bin nach chu sin séad. Tá. Fanna is tátil le níon ched sa darna le. Cáid go leisteach a gúsaí políocht agus sodí an chinál sin dína tú son. Agus sibse ag bailile mai éan se be a chláán dína gén rud céanna be mé héin agus Micheál Ó Gluasáin ar éis héis na bhuagraí seo. Tá ruairstréis do le bhaim ar hauliacht na cruinne le fada an lá. Tá ahrathe mór a mílteige feice ag muinte an ruise le 5 bliana nuas. Ina measc titamanéanta se bhédig, agus an tathrú ón gomanachas go dtíon córas captilach. Hit mé an rá leis an ruis an chéad lár leag mé cosán, agus tá mé ag fila níos chun léirgus níos daine áil ar gan áhéal na nína ann. Agus le na áileamach an bhfuil cosúlachtaí ar bith idir ruisigh agus muintear na héireann. Sig an glár córa agus Micheál Ó Gluasáin is cilárne I géirí a córáilm I nacht. Fermór ó híomh na politeoireachta húbailairt. Rutú sa táhachan dearnas an áiltáhachan go dtíhann. Agus amach cúpla céad bhó teleide be, dé ta bheith heachta dála? Déta cí a dhéananas go hana bh táim sé a bháil de pártaí anna bheogar a Dr. Quintus Nevsblach Círí Hess a bhunaíoch in 1994, níl beidir hartar lescór, le chédaine mar bhíl den fartí sinach. De bhartaís ar dír ancuid daine orm sa ré sa oltácán is déanaíon I 2011, agus tréis ancuid smaoinemh dar his, agus furas hartar 5,000 ihar a héan, agus lenas a aiger sin, agus chríoch níos le breis is 7,000 vóta. Agus dá bhaintse fémar a dúrís beidir 2-3 vóta breise. Seans go mbinse in áléirna níos. Nelan se tá rodí anheachar san áit sin inis agus... A cha meocht tú náléir an inis agus as cóir na biléirin sin. Céad na policy tá ige bortí, tá fortí chláiríthe nach bhfuil? Tá sé go thomláin chlár. Cén na policy tágaí? Well, ifir a hen fémar a léirín an tainime tágain ná dhíróisteach ar na feibanna tágain I géirí Hess, neadan bhfuil si sin an difriúlás nós na policy atá testáilin an chuile den tíach tá cuasaí tííochta agus cuasaí fostíochta agus na rudí san goléir agus bím sé caint agus go dain freisin ar cuasaí teangan. Tá sé sin fíorthachtam agus déanam sé iireacht I ngach cruinniú a bhíon ar siúl, déanam sé iireacht dá deanga héin a labhairt agus chuann sé déistin orm se nach néanaan politeoirí eile iireacht I a labhairt níos minicí. Tá gearra mór a go hí san sinne ó hí políochtta nach bhfuil lehéad an altáhachan is tá go leor gunaí mór an mar dearra agus tá sé an le fada.
Well, tá agus de bhís tá go béidir níos citere sa táchain dearnach chuireach an ír ceann cóir le amach as an rás Róm, John O'Donoghue, agus chuireach an duine bhí gré san apátíon le ibre amach Róm. So ó héamh líon an líine bhí ag dul amach ag canvasáil mar hunsa, dhéana mar go sárha. Ra me chol táchan an a ríiste maidir na máirecha bhí híl i sé a rísle na sin. Well, de bheith sean deachar mar cosnín sean chudáige ach ní dóna go gurigh sé sin stoplam. Tá meach fáin ar mar bhaintear ar mar cháde atá ina míl den coentas nefsbleach, Tá meach fáin ar a dolag teistil na bóthir fada uignecha de rihin mar dá destócha go gnéanaan sonne. Nes ferú bhí le portí lochta ibrúir a bháinnar ar fé pí agus tá se na scéal fada a héna scéil sin ní ámuidirsteachán. Ra túíomh dacuocht le finna gail na le finna fáil, ná le sin féin. Níor thugus takeí a gríomh daoine fáil in éon crinú ná de sin féin, sna cóirlaí sa cóirla an cúnta tugam se digná I gár tácháin an bhéire, de thugus takeíocht de locht ina gael agus pédram a bhí le óir atá leo fós. Aber in is go ráchéad nó as a chéana le bhóthead sa nótáchan go dearnach. Agus go tú mar heachta dála. Agus fecinn tún chaíhfuil rudaí sa látainne bháin. Idir lochta ibre agus finna gael. Bích tú de hesa huasan sin mar neamhsblach agus níl tú díirech neamhsblach in sé rús na neamhsblach éilech tá go leorach go bán. Ced a bhil, ced a bheith haíana? Ce ráhfuil tú dúra takeíocht amach do bhóta le caitheir de bin sinnéad? Well, an takeíocht de thurin brathach sé ar péad a bhí a bhecha scóna dála ag an ámsan ní thurin takeíocht. Bhfuil tú mór alach go má as na neamhsblachí tá an agus as a rialtas? Look, nílim sé mór alach as an drama bhí an riimi sin cansrá gur lote an tír fadar sa bhíidir a gceannas agus bhí caralum in ara cara bhúnlum im le clí Pat Carey in ara an surrealta sin. Ach ligad an dír titi mas a céile agus ní rinne ar éon rud chun é stop. Tá tú an bhillan ar fína fáil? Ó tá, ie. Agus tuigeann fína fáil féin go ráidir freigar as chuid anmhór. Agus nach mé millián mór má bhín sé seán ar fe chuúg líana mar an áródaí nach mé millián mór a le réaltas se freisin. Cinnte méid ach caiig daoine héiscin bhfuil decrocht áilmhórrómpa agus má tá Milán le chorara go dtí seo an Milán le chornara nach bhfuil mínithe go thomláin agus go ceart do bhainte na tíre cé có deachar is atá cuasaí sa tír seo agus cé có bristis atá an tír. Bíon árin airgid áil gach caicís an órap chun ná íochíochtaí seachtainúil nó mísúil a dhéanamh sin cobristis a táid sin an lotte tá déanta den dír. Chaite gur árdúma sa téin bailíirta go láirne agus bheith a bhéir a meile sin ar fé trí bliana, necha tú nún th lear agus áiteach an chineil sin le de chláir mór. Níor cuaige níor bhachas a riamh leis na tugan daoine a juncatar níor tú juncud go minic? Níor ás riomhar juncud go fad is céine mé níor bhachas a leo. Nírá? No, má tá agad gan go leor ní hetíúm. No, níor thugus amachta gooine héan mar béad go bhála mín siadóha agus rud eile tá fíorthachta táimse I ma bhímas a bhéir ar Cileána agus tá an ancuid conferences go dtí Cileána a dhéanaan anhalife de eacnamíocht na dóhíí agus chur is a fáilte rompa go minic nuair a bhísa a bhéire, sa caiig den bheith féráalta. Céir do chur cáil ar Chileána inis? Tá na dhéangs ar fadan ar hagann sé do bhhaile síos go dtí na lochamúis na háitechaí. Cé hosa? Well, is nog an rud a hosnig a dúsena an crothathóir nuair íon sé áit go hálinn son agus tá cáil idirnáisiúnta ar an álaigh son. Ach an 1860 héan, tháinig boundary an hasna Victoria an bhean mór áir son, tháinig sé ar cút le na fear go dtí Cileána agus danar a rán agus dá nó de thoir son bhí an chud daoine ag scríomh agus a caint faoi Cileána agus Scap Cáil an bhaile de thoir son
Agus chuú fáilte ó bhí. Deirtar lumgur chuireach, mar bhí istócha go bhhain chuid éon doctóí sa tír i réhan Amazon, fiúháin ví a léhí san in áte gin eile le déanaí, hí na hen doctóí a caiint mar eall an home rule bill riimi sin, so chuireach, so tá bhí ní héan roilas misisiáit a ráis ach bhí daiththra ón déir sande ag do chiileánna. Chuir a bhéidir gur bainte sinú. Tá deis tá sé becuneal an bhile, bhí mu deánna gnéireachtas go minic agus béirís leúna dééis, hí tú héin páteach na rodíise. Cuníonn si an bailach a slachhú agus is féidir agus tá baintead leis a goiste sin. Ó credim se an rud is táchtaí a hála de chiileánna le béidir le fé nó tru a bliana nús ná an érig i gáhíle a hé ag bhúmar créibh na mailte slachfra den tír ina omláine, agus búnta an rud sin, agus daiththra anchuid ibre feag béidir déimlíana faoi stiúr, tá focaiste sa bhaile ag feimú le déimlíana faoi stiúr i bhainní chuil, agus tháinig fear le sagart isteachán le cúpla bliana an tair mar a cú fear a bhí buinteach le sníim nuair a bhúdar an Comórtas céna, agus bhí buinteach le nedín nuair a bhúdar, so tá trín ó búte ag an tair mar a cú. So séad an rud atá ar gáin isna an caiidána cumad sús agus cileánna cumad go thomláán glan agus tá na dtíine hagan inis bín siad a caint faoi ché có deasagus có néta tá sráidne agus na bóide. Nis Caimera do bháin mór an ámáin le naíach caiime fiúrót, níor hiic mé riamh gur a baile himpeall chiileánin sin bhfuil muoine séir, mar tá muoine séinn seo go namara. Tá sé an is? Well, is minic a cloise me árán bhaoine sin seo rádio na Gaeltacht agus tá haíon an táránam. Ná rugach agus tógach me sé i maiile ar a dúchtar má inis. Má inis. An talamh mín cos ann na fleisce. Ach le déanaí tháinig drám éigen in rim na híthe fé mar a dút an file. Agus thugad an nús an córa má inis, agus chuidir sús an tainim an os Conamara muoinis. Now, ní hastíonú caithh an nús canún Conamara ná canún tír conil. Ach tastíon uimse á nanim héna cumad, agus tá áit eile níos áile neci le cileán ar a dúchtar acad dá ó. Anim álinn go bhfuil cíal an buintlis. Thógad bhuiineadar an ús sin freisin, agus chuidir sús anim fíor amaideach acad Joe. Acad Joe. Acad Joe. Field forever is tóca. Céhhain nuas an Pedráma hánig ag feimúar san an na húdarás agus táim sé tútamach sa cóir le cúnta agus muna hágann siad an núsa, be mé chur ceiste ar an manisteoir go luairís faoin rud agus muna hágann siad an núsa, beag duine éigen dul amach a grim na hí fémar a dút. Dó ci sé péine nuasa? Ní a hágann dút. Well, tá an tret sin déanta gnne. Mar tá sé mí ceart á ganúnt a lot. Tá adhesa gom sa na conúntaí eile agus ba cóir do riine measa bheith agus ar gá ocail a bhí an má inis. Má in gá ocail bheanne. Agus tá sé ní ocail bháin. Agus támuid den an ar gosmuid go ciileárne an neireachtas fao an tamil rá, támuid bhfuil a casó an bhain sinna semach ar an cóthra seo. Agus fáilteáid mé roimh ó chrí agus táúna go gánig le héirí Johnny Martin Larín árán úntaach agus búlim se leis na daine sinna gannne. Bhfuil éine de Johnny? Tá hennig go mé agus mu se bhfuil. Tá búlim se leis istigige dána Jimmy O'Briens agus agus a tamáinte a cúplaúr amach go dtí an lár under den Oireachtas san Gleníogal agus fear fíor lách agus tásúla go bhfuil na fataí móra ag fanú na prátaí de míí gíí dáná ag fás go húntaach dóim líana freisin. Túra sé chuide go etí chun na mar sí a chéadú eile le míad. Ísa bailíir. Tá mé buí chuid gur mahead. Síntacha ferú bailairt agus a seannach chuú agus go bhág díon leinte agus tású am hibí cen sílathógus tú bit se políocht nó hibí cen bhela chuile gnéirí leit. Gur mí agad Martin am bhelíh. Agus uhéin. Sin is Mícheál Glísan chláán agus be mu liberís leúna dé in teachtain se thugain agus chlára lein. Cunig í héanaan is sé díana an rud céna a se go chean seachtainna, bí í caiinte agus a córa mas féidir agus harrad a beheile go go de sláintseib ar fad. Ó
Chad Chiarí go hamáint loch garman a dhírófar an chaintanis le scéal an chúlbáide Damien Fitzhenry ar leichra gael agus cé go gapan móide hana hénig go bhfuil lasir fé arabal chiaránín bíon níos mó cion fósacha ar an nocht nuair a dhéon sin sé rúnde. Sin an taobh go Dr. Ross na rúnair. Well, tá Róise tíh muis a gáras bar le gan hachsta. Measta bhfuil sin gombeach ó heomar hagidú. Ní mai cear duine be echo. Ross na rún.